Niki wau, niki wau, mulai niki. Niki ring Banjar Anggar Kasih, Medar Gianyar. Niki lumayan niki, Bli Bobi. Oké, Bli. Bénjang, Bén. Masih ada, Bén. Kalau jani bos semutan batasnya. Kalau jani semutan batasnya. Dia buat duit, Mas. Ini banyak lima dulu, 60. Tapi, nu, kalau ini. Ini lurah, lurah, lurah. Lurah. Dep lampu. Dep lampu, dep lampu. Dep lampu. Wah. Ini kantor. Ten kraos semeton. Ini medal loh, orang. Hah? Ya, nanti salah. Ya, nanti orang tu salah. Jadi, suksma sampun nonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan share-nya nih, bantu share nih. Kayaknya misi ngunjing kayaknya. Oh, siap. Misi delek. Pecah. Pecah. Belah. Hijau. Né pink hijau. Ini. Hijau, Cak. Cak, hijau. Boleh. Aing apa tuh? Thank you. Thank you. Thank you. Benar, ini pasti. Ini udah ada lagi. Lagi ngincak ya, kalau. Ini. Sing minum, tuh, pulang lagi ngincak. Ini ganti, boleh. Wah. Ini ada. Mana mi, Mas? Wih, udah belian gini. Wih, udah di ini. Lari, Ratu. Dumadak lawang Sang Sinuhun Patih. Singgih Mbok, ada ngiring sira ranteningan ika. Ini kelik, ini kelik, gerak, gerak, gerak. Gerak. Baru nih. Beli Gus Megi niki nénten madaging watang niki. Apa dosa kedaden sangka narakan paidepan titiang dados orang jero? Ngiring sapamargan Ida Sugra titiang Ida Betari Sri. Darmaning madué tiga putra, istri asiki. Sané mapesengan Sugra titiang pangkat cakure bawan Ida. Ida mapesengan Dyah Ratna Mali. Déwa Ratu. Yah, Déwa Ratu, kemudian panitia tiang ngriki ngarika. Kalau malaki Déwa Agung Istri, matur ring titiang medal ring titiang mabaos niki. Déwa Ratu. Aratu, Agung Sri sesuunan titiang Palungguh Kiratu. Sandang-sandang medal Palungguh Kiratu. Ida Sang Hyang Baskara Dipati sampun mangaparwata, Ratu. Yéh, Déwa Ratu. Sandang-sandang dados sapamedal Palungguh Kiratu titiang sampun nyantos iriki ring jaba, Ratu. Agung Istri. Kanggén dasar. Déwa Ratu. Yén naké swadarmané dados istri kira-kira mautama, mangda kaucap istri luih kira-kira jagaté Dwagung. Sasra. Biasa ada. Ada saja Saraswati punika sayuwakti kanggén dasar iriki ring jagat sayuwakti Dwagung. Nika. Yan pungguh Ratu jagi mudik kasarane punika sayuwakti nglamunin pisan Ratu Dwagung. Nénten surut-surut Palungguh Ratu ngaturang yadnya giring jagat Déwagung. katiba ring sikian titiang, yan kabindik angkat, durus ketéang Ratu. Hari. Yah, Déwa Ratu. Yah, ingkang ngledang Palungguh Ratu, sayuwakti tan amat-amat Ratu Agung Iswari. Hari dia. Sugra titiang madaging kadi paucapan Palungguh Ratu. Dados ngiring pamarganipun Palungguh Ratu, sugra titiang Ida Betari Sri sayuwakti. Inggih sayuwakti. Duaning Palungguh Ratu sampun alaki rabi wénten riki Ratu Agung Iswari. Samalih yang nunggang pasuécan Ida Rakan Palungguh Ratu tan wénten malih Ratu. Madaging Ratu. Mawenang becik panyaki riki ring jagat Diras sira sané ngawinang sangkaning Ida Ratu sayuwakti. Sayuwakti sugra. Sugra titiang Ratu Singgih Betari. Sanang, sanang tedun Palungguh Ratu. Aduh, semangat nih, Rona. Karena katuran putra. Bisa langsung. Iya. Wong mijil pesira Sri Walu Nateng Dirah. Isi, isi. Inggih sanang-sanang tedun Ratu Betari Sri. Waduh. Apa Sani. Oh, anunggalaken bayu sabda Ida. Iya, petanian mangkat. Roh, kanan keribuan. Wah, siutan lapak teja bayu angkasa. Surya muangcang. Ada banget. Titiang panyeroan duéné rauh kangkén ngajeng singgih Betari. Dalang, dalang ngeri sapu ijiling sira tuan jemangké. Marasanga titiang indik sapu medal Palungguh Ratu. Apan sira ibun kaniwi Sang Hyang Durga Bhérawi Paléwan. Sayuwakti. Sayuwakti Ida Sang Hyang Durga Bhérawi sayuwakti Palungguh Ratu. Yan maring tengahing segara kaya siapa tetuhaja Paliwara. Oh, yén ring tengahing segara Palungguh Singgih Betari Melinyit. Yogia, yogia. Mangké dumun napi nyilem napi kamang. Ah, kéngkén adi misi nyilem, misi kamang. Yén mula kénten yang Melinyit ring tengahing segara. Kamang napi nyilem? Misi kamang, misi nyilem né. Nggih. Yén kamang. Yén kamang. Batu kembung. Alah. Yén nyilem? Yén nyilem, batu bulet. Hah. Ayo kita pepacokan matur lawan sira tuan tu. Sing dadi cacauh déwé matur ke Hyang Betari. Inggih, manut anugraha titiang Ratu Singgih Betari. Wah. Paliwara. Inggih, titiang, titiang, panyeroan Singgih Betari. Yan ring tengah uluning setra kaya siapa tetuan ke Paliwara? Yan ring tengah setra. Uluning setra. Nggih, ampun, Ratu, tiang ngaten mrika. Wah. Konén taén kemu bener. Petang-petang abani tiang nyangan bangun ya. Ah. Nyoh, nyoh ke semua. Nyoh, sabani tiang nyangan. Bin pidan suba bancuk tu urip nyainé jelas nyai lakar kemu. Oh, kénten. Yé. lawan sira Tuanta anyuwi Sang Hyang Durga Berawi. Oh, kalinggih Sang Hyang Durga Berawi. Watekin buta budi kala kali memedi jin sétan denemit. Tan ana lumihat lawan sira Tuanta paliwara. Lumatak lumitetan dedemit napi ja nénten purun ring linggih singgih Betari. Déwa manusa. Déwa pretetes ring sira kabéh. Sané engké manusa, nénten purun ring linggih singgih Betari. Paliwara. Ya. Ayu nunanin pariat. Inggih titiang sairing Ratu singgih Betari. Kawingking, kawingking pinganika. Inggih Ratu. Wah. Paliwara. Inggih titiang Ratu. Ayu kita nunanin pariat. Sairing Ratu. Sing dadi ngelén-ngelén meneng iring. Inggih titiang déwék Ratu. Oke, ini kita. Aduh. Ngiring sapamargan Palungguh singgih Betari. 35 anjang ibu. Punapi anak sampun lingsir, mula kénten niki apa prasida singgih Betari tedun mriki. Yén sing jeneng bakti ngayah ring Ida Betara masih sidang. Padahal Lor Badung. Napi ada Lor Badung? Benua. Oh, nak mula kénten. Nak dicokur sakit malu. Yang ada bawa bertimpuh. Luir bagia ritual sira Tuanta paliwara. Dados jaguar patenda kayun singgih Betari sakadi mangkin. Apa dia mitanian mangkana? Napi sané ngranayang ledang kayun singgih Betari sakadi mangkin? Dununku nidiah ratna mangali paliwara. Yanak benol. Mangkin sané ngranayang ledang punika putran Palungguh Ratu sané mapesengan sugra titiang Ida Diah Ratna Mangali. Oh, listu ayu tan nyaman pada maring jagat. Dija alian saé. Yén indah kajengjengan putran Palungguh Ratu tan wénten saé iriki ring jagat Dirah Ratu. Yén suba pianaké jegég, Dadi rerama nak lén bayu. Yén apa noko jegég, kan kaucap peh Ratu, sing Betari putrané yang cantik. Tumeliling ané paling, paling wara, paling tumeliling lakar ngisep tari. Tumeliling nika paling kernya, tumeliling ané patuh cara tuma-tuma japannya, kernya kan dia harap mengali. Wali wara. Inggih, titiang. Yata sunun kunidiah Ratna Mangali sampun nglaraken gruhasta asrama. Inggih, inggih. Wah, ngalap rabi lawan sira sununku. Bahula nasan wane. Namun ngrabin Ida sugra titiang Ida mapesengan. Bahula sayuwakti. Nyak jani suba jangkep. Lemah tulis kalawan birah i raja. Rasa madugdug-dugdug ledang kayun bener. Daging kadi ketel paucanan singgih Betari. Bener lakar ngrastiti, tapi ni cening pang sida kemijilang sutera. Sing coba liwat. Nggih, yén sampun alaki rabi pang prasida madué putera. Kemudian tu panjang lan jani cening jani pang sida parek tangkil lawan. Déwék-déwék jani aja. Lumayan. Petaken aksi-aksi, pangubaktin putra Ratu Singgih Betari. Dadi. Pamulih ka, pamulih ka sembah kelawan sira Hyang Hyang Sinembah Ibu Ratu Wani Ratu. Bagaimana? Sugra Ratu, panten keni cakra bawan, palungguh ki Ratu, putra duéna Ratu. Nah, mula kéto sokan dadi alit paliwara. Bakti tekén rerama. Nyén ja sing bakti tekén rerama. Keni kasosok Upadarawa. Madaging, Ratu. Ampun ibu ni, ibu wara nugraha kaki. Mati dewa. Kamu mulih ke yang-yang itu. Jegég, jangan. Ajin bawa moni nu mesti jegég. Ajeng sing sing Betari Pangga Putra. Aing sang. Kuala, mara lakar bangun misi makedat. Mémé nu ring ngedat. Uruh. Cening pianak ibu anaké déwa. Luir bagia rasa kayun méméné jani. Apa dané ngawinan kéto, Cening? Napi sané ngranayang ledang kayun Palungguh Ratu, nyingak putra duéné sakadi mangkin? Sing jadi lén, mapan déwa suba nyidang nungil jagat. Dirah diraja kalawan lemah punika. I Déwa suba madan ngalap parabri lawan rakan I Déwa Mpu Bangulung. Dug, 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 dug. Rasa liang kayun ibu. Ratu sugra. Dumadak, dumadak, mangda suécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, tan prasida Ida ngamedal ing putra sakadi mangkin. Ah, jani mula ulati ibu, bang dadi déwa tetuladan dini di bumi. Oh, dadi pada contoh. Ibu tetep ngrastiti, to cening pang sida déwa ngemedalang anak alit suputra. Sing kéto. Meragang, Ratu. Kéwala. Da liang lakar makurenan engkén kayunan cening. Ada dané mabuat lakar baos ibu kapining. Napi punika durus baos? Napi sané pingit jagi baosang Palungguh I Ratu ring putra duéné, Ratu Singgih Betari? Unduk jagat I Déwa, jagat ibu dini ada né madan Dirah Diraja. Apang cening nawang tu. Urip ibuné, urip ceningé mula sangkaning ada dané ngemban dini Dirah Diraja. Ada dané madan mapesengan panyungsungan ibuné, pusaka pingit, lontar, ané mapustaka Nircaya Lingga kalawan Niscaya Lingga. Tuh dané mabuat mula ngisi guminé dini Dirah Diraja, urip ceningé, urip ibué, urip panjak dini tuh mula dané. Dados meled putran Singgih Betari, yén dados té uning ring putran Palungguh I Ratu pang prasida uning Ida Ratu. Oh. Pusakané sané pingit punika napi sané gunané punika pang prasida putra duéné uning Ratu Singgih Betari. Kanya! Perhatian, perhatian. Né malu nak alit perhatian. Matetes matakon ka ibuné. Benang yén sing nu ibu pang ada nglantur. Eh, pang nglanturang. Nama pusakané sané malu. Déwa. Kéwala pirengin jani baos ibuné. Ada pusaka dadua. Ané asiki mapesengan Niscaya Lingga, lontar, sastra suba ngadanin ditu pang déwa. Niscaya Lingga pinaka pralina. Ngamatiang. Nah, Nircaya Lingga pinaka urip lakar ngidupin. Oh, itu lontar hidup kan itu. Mapan sira ibu ento nglaraken aji panyalonarangan. Pang sing pocol, ibu ngelah pianak buka déwa. Pang sida dadi maguna, to pinaka panyejek panyengker guminé. Jani kéwala pateket ibu kapining déwa, sing dadi déwa juara. Mapan pusaka to mula pusaka pingih. Nyén sing dadi nawang. Dados uning sapa. Apa buin déwa lakar murta-murta anggon. Déwa pangajuman bumi da. Apa buin? I Déwa jani suba marabian lawan Raka Déwa Mpu Bahula. Ah, mungkin ja luung I Déwané. Sing dadi Mpu Bahula lakar nawang pusaka suci. Dados uning punika. Nentang Inggih dados Ida Bagong Istri nénten purun. Yén to lakar bongkar Déwa makejang nauning rug jagat Dirah Diraja to. Kéngkén Déwa. Sumanggup. Lumagia. Pang kéto mara tanggung jawab ngelatih anak. Sayuwakti, nak suputra. Nah, yén kéto ibu lakar lumayan. Mu Déwa jani betul rakan Déwa Mpu Bahula. Yén asapunika pikeketipun Palungguh Cokor I Déwa, paprasida Cokor I Déwa mingitang punika Ratu Agung Istri. Yén parabéné panjak-panjaké uning indik pusakané punika, sinal grog guminé ring Dirah Ratu. Jalan tangkil. Yén asapunika kirang tangkil ring Ratu. Durus Ratu. Liku, liku, liku. Aduh. Inggih, semeton sami tepuk tangan dumun sareng sekaa gong tiang niki. Wéh, jak akéh adi au nih. Hah? Adi sing au, banyak banget yang WA di belakang. Nggih, banyak ya nunggu. Aduh, jak akéh niki penonton tiang. Niki Ida Rai payu masih wayah mriki, aduh. Nggih, sané mangkin tiang ngaturang pangastungkara dumun mriki nggih. Sareng semeton tiang sareng sami. Om Swastiastu. Adi tengil. Adi endi kan? Ulang, ulang. Sing nyak tiang. Om Swastiastu. Om Santi Santi. Eh, mogék mara pesu Om Santi Santi, benjang nak Om Santi Santi. Ya, mogék ya. Aduh. Kéné tiang aturang ayah niki, jak bek muh keneh tiang aturang ayah niki toh. Bebatis tiang ngejer. Kirang langkung niki, tiang pragina mupuk cekuh. Igel tiang kangin kauh, gending tiang ngajang lodang kéné. Nah, sakéwala jak demen tiang aturang ngayah niki ring Pura Penyimpanan Masceti toh. Héran tiang jak kagum tiang. Tumbén jani tiang ngayah calonarang. Aduh, jak berkat Jero Bendésa sareng Pak Prebekel niki. Jak becik pisan niki mangkin ayah-ayahané. Semangatnya luar biasa. Seniman-seniman yang ada di Desa Medahan sampun bangkit mangkin. Oh, tepuk tangan dulu, Mas Beton. Niki komposer tiang. Pak Eka alias Beli Daya. Tepuk tangan, nak, dumun. Aduh, komposer tiang ganteng niki, bipuan tiang alih-alih gamel banyak. Dong, dek igel tiang. Nanging jak kangin kauh, saya igel tiang. Tiang niki, nggih. Apa jani Mang Bi ya? Ada ja penabuh demen jak tiang. Aduh. Mang Bi ya. Jo, jo Mang Bi ya, lo pasti untul dari kalalen-alen, ah. Mang Bi ya. Nyén tukang tok adi né. Ada adi beliné tukang tok adi, ini kan. Oh, nyén ada apa? Déwa Mahendra Data, tiang sing kanggo pang Mang Bi ya tukang tok, mer tiang kanggo. Mang Bi ya. Bisa Mang Bi ya, nah. Bisa Mang Bi ya. Aduh, manis senyumné biar aku salam biar manis. Termanggis. Kanggo, Mang. Ayo, Mang. Lo daging kanggo, Mang. Tiang alih sentana niki nggih, semeton sareng sami. Sané minat silakan majukan lamaran niki lo daging niki di rumah tiang Bapak Soma. Nggih. Doa, beli. Ya di belakang, lén, Ben. Mogék, mogék, ide nomor WA. Mogék, mogék, Bang, ide Instagram. Follow nak, sayang. Hah? Oh, mogék, iya. Aduh, nggih. Sané mangkin tiang nak dot ngibur sebenarnya niki, ngayah niki dot ngibur tiang niki dumun. Dados niki tiang ngibur. Tapi gending tiang nak agak kangin kaun niki. Tukang tok tiang siap nggih. Nggih, asal tiang orang tiang tok pok. Siap? Asal tiang orang tiang tok pok. Om Swastiastu, semeton titiang. Tuh. Keras nak kéto bajak brondong, toh. Kéto bajak brondong. Tiang nak ngincar sebenarnya brondong gitu. Tapi sebilang tiang pesu ajak brondong, nak tiang nyorin manyin. Makanya malas tiang kali brondong. Nah, itu tuh. Nggih. Om Swastiastu atur titiang. Misi tok, pok, tok, gitu. Dah misi pok. Nang, nang, sing anggo, sing ngak, ya. Ini jegég deh, rai, ya. Lah. Om Swastiastu atur titiang. Ah, adi kéto, Ben. Widoya. Ulang, ulang, sing kanggo, Ben. Ben pok, Ben akal alih tukang tok jadi mas nih langsung. Om Swastiastu atur titiang. Benjang nak, jani sok ngayah dadi. Jani sing dadi lénan. Oh. Dah rebut dah. Dah rebut dah dalem, oke, cenik. Nah. Om Swastiastu. Lang, bunyi. Lang, lang. Terus dék kan penabuh kan. Mang Bi ya. Oh, kan sebilang. Dék, dék, rai ini ngayah, jang kéto, Mang Bi ya, nah, di sini ngoyong, di calon yang ngoyong tuh. Tukang jempolnya ditok ya, jangan. Mang Bi ya. Sing adi nak kéto, Mang. Jak kebos dingin awak Mang ke jumah nih, Mang. Ijo ada bapak-bapak tuh, Mang. Lang, lang, oke, kamu gending cepok, gen ngibur. Om Swastiastu atur titiang. Majeng ring semeton sinamian. Yang Désak Rai, Regina Bali, jagi mangaturang ayah. Ha, ha, ketawa, ha. Nah, lanjut, nanya sing oké ulang, bén kéné déwa. Ulang déwa. Ngiring sareng-sareng lestariang budaya Bali antuk kesenian Bali. Titiang Désak Rai Delod Dangin jagi mangaturang ayah ring ajeng semeton sami. Nunas ampura yéning tiang iwang iriki ngaturang ayah-ayahan. Dumugi sareng sami terhibur tembang puniki, tiang ngaturang suksma. Nah, yén kéto kan demen gitu loh. Mang dia mau ngundang, Mang. Mang, boleh cepok, cepok, Mang. Ah, iya. Mang, iya, akhirnya diri kau berlambai-lambai denganku, Mang. Iya, Mang, follow, Mang. Oming Eriska_Instagram. TikToknya sudah di, Mang, TikToknya bahaya. Misi ada in my life soal. Aha, ihi, aha, ihi. Je bapak-bapak né makumis to jak demen tiang ya di pojokan. Yén to man ngosot tiang. Abulan pitung dina tiang sing sapa-sapa. Bapak, kasak kisi kasak. Pak, Bapak ngedang beliin baju, Pak. Nyén ke tiang, tiang, Pak. Oh, yén to man ngosot to kumis. Aduh, jak bulan pitung dina tiang sing inget-inget tekan bisa. Engkén. Sing ada takon jak mogé. Sing ada lagi nomor WA sing mogé. Bang lah. Jadi tiang magen, Gus. Sira pesenné, Gus. Sira pesenné, tawang lemah. Anehnya, what is your name? Ah? Nyalain, nyalain, nyalain ya. Nama, nama. Sing ladan, sekan-sekannya nama dan. Oh, sing ladan. Kénkénang ban tiang lakar madaya ngelah somah nakalné. Ketara, ketara, suba pin pindo ngajak somah pisaga ka bungan. Aduh, badak, bedak. Bang, susu nagih di betén. Kan senang tadi. Ah, susu gantung, behel keles, genep impaloran. Luntur make up, nggih, kanggiang dumun nggih. Cek demen tiang, biasanya tiang mriki nak ngayah kénten sisia, célék, dadi bangké, adi nawang, adi udah. Wuh. Tiang ampun watang, yén ada watang, iki tiang ngayah watang, iki kénten. Kénten biasanya ya menék-menék tingkat tiang jak dadi sak rai, ngono, menék gempok dadi matah gedé tiang. Kanggo tiang di matah gedé, sing ya? Kanggo, kanggo di matah gedé, dengan matah lubang tiang orangnya. Aduh. Kéné 10 dadi sak rai to. 10 ngigal kéné, entut ngejer. Mending kangin kauh. Oi, jani néné nah. Uyak Mang Bia bemet. Ngak dengok ke bol sebenarnya boleh, ha? Ya sebenarnya ganteng ben dini di penabuh. Kan penabuh baru-baru di duang barong penabuh jak salet tiang mangkin niki. Wéh, jak gabung niki roh Désa Medan tiga banjar niki jak semangat. Aduh, tepuk tangan. Yang sebenarnya selain kén Mang Bia, yang dia paling ganteng dini sebenarnya. Hah? Bung Abi? Ah, sing kamu jak Bung Abi. Bung Aji, mémé. Jarau istri ragané nyén kelodangin bahaya tiang. Ampun nak, ampun nak Bung Aji. Masa Bung Abi gitu? Tiang sing ngalih brondong. Apa tiang ngalih brondong? Sebilang pesu nak tiang kan orahin main. Coba tiang ngalih ni kelihan bapak-bapak, om-om gitu nak. Tiang ni bayin nah. Bisa baas tiang bang dua karung saya. Yén brondong ya sebilang pesu tiang main masa. Aduh. Hai nggih. Sané mangkin niki kacerita tiang riki ring Désa Jagat Birah. Ngiring sapamargiang Ida Hyang Betari. Walu nateng birah riki. Dados tiang panyeroan riki. Pasih didian tiang riki mel-mel loh. Tiang nak ngelah mbok niki irarung. Engkén yo, dia bangun jam moné apa kondén né? Dia laku gitu to nah. Tawang sih. Saru ja tiang ngelah adi nih, sekan nih, saru ja tiang ngelah adi. Mbok boya beli tidong. Ya tiang mah pasti céwék niki. Coba cék pasti wék. Sekan coba cék pasti wék. Ya to heran tiang. Ya céwék apa cowok to? Orang tuh kan gilih toilet. Adi jak WC kamar ni cowok celep nah gitu tuh heran tiang lah adi lah. Aduh. Aduh, I Koming panak somo. Engkén. Gawat, gawat. Jegég, jegég. Padahal cang gedéan ke nyi, oh. Iya, ya jegég cang, lo jelas jegég. Ah, jangan salah. Kéngkén lagi ngolah gitu. Kéngkén maksud nyi, kéngkén maksud nyi. Eh, ya cang jelas cewek gitu pasti, gitu lah, Dit. Eh, oh, nyi cewek. Cewek, coba. Cewek tuh apa? Cewek. Coba cek masih wek, cang. Oh, cang dia cek dut. Adi cek dut apa tuh? Coba cek masih dut. Eh, lo. Main kan? Pesuang baju lo. Aduh, ah, aku takut keluarnya. Kok takut keluar? Lu tanya anak pacarmu, enaknya dikeluarnya di mana? Enaknya keluarnya di mana, Penabur? Di luar apa di dalam? Di dalam. Iya, enaknya di mana? Di luar apa di dalam? Sama Gék Rai di dalam aja ya. Sama Rarong jangan dah. Ini di dalam kita keluar. Ah? Aduh, tanggung jawabnya, tanggung jawab nih. Iya, cang, tanggung jawab, cang. Tenang nih, awak mana bajang tinting? Jangan salah, cang tuh bejanda loh. Engkén maksudnya janda? Janda. Ya, ini. Ah, Rai. Nah, aku diperkosa di sini. Yang ada di bacot aja nih, ada, ada. Mana tuh, yang jalan celak-celak aja di sini lah. Pura-pura. Nih, liun nggak truno di ini dong. Apa dia bodoh? Apa? Dia lah, dingehnya, dingehnya, nah. Ini kalau jual bangku, udah gedé masih di ini. Nih, kan jual bangku nih. Mangkut, oh, ampun, gitu. Woi, liun, liun, orang ini, ha. Eh, Rai, aduh, tanya.